Om Swastiastu. Tiang mawasta Ni Wayan Darmayanti, kelas 12 IPS 2 saking SMA Negeri 1 Penebel. Tiang jagi nglanturang puisi sané mamurda Enteran Jagaté Mangda Asri. Ida Betara Surya sampun medal saking kangin. Paksiné masuara ipun saling saurin. Suaran toyané dahat ening tur pamarginé gongsor. Auduh jagaté, sampunang kroda tekén anaké loba. Sing sida ban olih ngrasayang kawéntenan Iratuné. Auduh Iratu sané maraga jagat, matangi saking pamereman. Sanggra endagan suryané sané terang. Kaasrian Iratuné banget lungsur titiang. Mangda sida ngrdi waras dahatin sesek puniki. Dumugi jagaté sané kaabdi Iratu sida manerus rahajeng. Ngiring mangkin upapira sadurung sami ical. Puputin titiang antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om.